الحمد لله الذي هدانا وأنعم علينا على دين الإسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. فالخصومة مبدأ كل شر، وكذا المراء والجدال، فينبغي ألا يفتح بابه إلا لضرورة، وعند الضرورة ينبغي أن يحفظ اللسان والقلب عن تعبة الخصومة، وذلك متعذر جدا. فمن اقتصر على الواجب في خصومته سلم من الإثم ولا تذم خصومته، إلا أنه إن كان مستغنيا عن الخصومة فيما خاصم فيه، لأن عنده ما يكفيه، فيكون تاركا للأولى ولا يكون آثما. بسم الله الرحمن الرحيم. فالخصومة مبدأ كل شر. Maka bermula permusuhan itu permulaan tiap-tiap kejahatan. وكذا المراء والجدال, dan demikian lagi perbantahan dan perdebatan. فينبغي, maka sepantasnya bahwa jangan membuka ianya seseorang akan pintunya tiap-tiap kecuali karena darurah. Dan ketika darurah, sepantasnya bahwa memelihara ia akan lidah dan akan hati daripada segala akibat permusuhan. وذلك متعذر جدا, dan bermula yang demikian itu diuzurkan sangat. Jadi, permusuhan, meunan cit perbantahan, perdebatan nyan adalah permulaan tiap-tiap kejahatan. Arti jih kejahatan nyan bersumber dari perdebatan, dari perbantahan, dan daripada permusuhan. Dawa-dawi atau dawa buta. Atau meunyo ikheun inoe peue ikheun, debat, peue ikheun debat nyang hana berdasarkan ilmiah. Nyang khusumah. Nyoe bahasa Aceh mangat jeuet peugah, meugleueng-gleueng gaki atau meuhu-hu aneuk mata. Ya, walaupun, ya, atra nyan atra dalam lingkaran kebenaran, tapi meunyo ka trok bak tingkat meugleueng-gleueng gaki atau meuhu-hu aneuk mata nyan, nyan ka hanjeuet lé. Nyan sumber daripada tiap-tiap kejahatan. Oleh karena nyan, selayaknya, semestinya bék tabuka pintu terhadap perdebatan, perbantahan, dan juga permusuhan. Ya, bék tamumulai keunaran. Karena nyan permulaan daripada tiap-tiap kejahatan, maka tatôp pintu. Ya, bék tabuka pintu perdebatan, perbantahan, dan permusuhan. Kecuali ka darurah. Hanjeuet han meusti tabantah. Hanjeuet han meusti tadebat. Hanjeuet han meusti tadawa. Nyan meunyo ka darurah, berarti buka pintu. وعند الضرورة ينبغي أن يحفظ اللسان والقلب عن تعبة الخصومة. Dan ketika darurah, sepantasnya bahwa memelihara ia akan lidah. Ya, watée ka darurah, ka meusti hanjeuet han meusti beutadebat, nyan berarti debat. Hanjeuet han meusti beutabantah, bantah. Hanjeuet han meusti beutadawa, ka keudawa. Watée ka hanjeuet han nyan, watée ka darurah, tetap wajib tapeulihara lidah dan tapeulihara até daripada taba'atil khusumah, daripada akibat-akibat yang ditimbulkan oleh permusuhan nyan, ya, tetap beutajaga. Ya, tajaga lidah bék meudosa, kemudian tajaga até geutanyoe bék sampai brok sangka keu gob atau itimoh perasaan dengki teuh keu gob. Ya. Jadi, meunyoe ka darurah, ya, hana jalan laén, lakukan. Ya, ban lhée macam nyan, peue keuh, khusumah, dawa bunoe, atau perdebatan, atau perbantahan. Akan tetapi, walau dalam keadaan darurah, mesti talakukan perdakwaan nyan atau perbantahan, akan tetapi wajib tajaga lidah dan wajib tajaga até, bék jatuh ke dalam sesuatu yang berdosa. Karena meunyoe hana tajaga lidah, ya, roh ilakukan lé lidah sesuatu yang menyakiti, ya, atau yang berdosa, nyan dosa geutanyoe berarti berkaitan dengan makhluk, berkaitan dengan hamba Allah. Ya, dosa yang neupeuampon lé Allah Taala dengan wirid geutanyoe, dengan zikir geutanyoe, atau dengan kebaikan-kebaikan geutanyoe, nyan adalah dosa yang hana berkaitan dengan hamba. Adapun dosa yang berkaitan dengan hamba, tetap dengan hamba. Ya, maka gara-gara nyan, ya, pertama geutanyoe timoh dosa, yang kedua meuikat dengan hamba. Ya, apalagi, ya, jeuet keu gengsi, ya, hana sempat talakée meu'ah. Maté lawan debat atau maté geutanyoe meusangkot sampai trok keudeh singoh uroe akhirat. Ya. Yang diistilahkan dengan taba'at atau peue kheun tuba'at, ureuëng baca tuba'at. Nyan berarti dosa-dosa yang berkaitan dengan hamba. Ya, nyan hana glah dengan beurangkapeue tapeubuet, hana glah bak Allah Subhanahu wa Taala meunyoe kon glah dengan hamba yang bersangkutan. Wa dzalika muta'azzarun jiddan, dan bermula yang demikian itu diuzurkan sama sekali. Nyan jaga lidah nyan bék rhot di dalam akibat-akibat permusuhan. Ya, nyan tajaga jeuet dan mesti berjaga, tetapi nyan puih that-that. Ya, meunyoe ka meudawa, meunyoe ka meudebat, bantah-bantah, nyan untuk terpelihara lidah daripada akibat-akibat permusuhan nyan, nyan sangat-sangat sukar. Faman iqtasara 'alal wajib fi khusumatihi salima minal ismi. Maka bermula orang yang mempadai ia di atas kadar yang wajib di dalam khusumahnya, niscaya selamat ia daripada dosa. Ya, meunyoe ureuëng geupeumada ot kadar yang wajib mantong, hana geupeuleubeh di ateueh nyan. Bunoe geuh nyan wajib geudakwa meusti. Wajib geubantah. Ya, atau wajib geudebat. Hana leubeh daripada kadar yang wajib nyan. Ya, dalam permusuhan hana leubeh, nyan berarti geuh nyan selamat daripada dosa. Wala tuzammu khusumatuhu, dan tidak dicelakan akan permusuhannya seseorang. Ya, nyan dawa-dawa geutanyoe nyan hana geucela di dalam agama apabila tapeumada ot kadar yang wajib. Kadar yang wajib peue? Kadar yang wajib untuk, peue kheun, tercapai kebenaran. Kadar yang wajib untuk tercapai hak. Ya. Nyan ot nan mantong talakukan khusumah. Nyan berarti selamat daripada dosa, dan khusumah yang geutanyoe lakukan, permusuhan atau meuhu-hu mata nyan, nyan hana geucela. Tapi até ka meuhu-hu mata biet-biet nyan ka kon, ka kon lé kadar wajib. Ya. Nyoe peue keuh bak tamita bahasa terjemahan daripada khusumah peue bacut. Nah. Bak meunyoe nyang makna droe likot, ya, ka lheueh peugah idéh kan. Ya. Yaitu tapeukreueh ulée di dalam berbicara untuk tadapatkan harta atau hak yang dimaksud. Nyan makna daripada permusuhan. Illa annahu in kana mustaghniyan anil khusumah fima khasama fihi. Kecuali baru tercela bahwa sungguhnya jika ada yang seseorang itu yang terkaya daripada permusuhan pada barang yang bermusuhan ia seseorang pada barang. Kecuali baru meudosa teuh, apa, kecuali baru tercela apabila geutanyoe hana peureulée kepada permusuhan. Talakukan permusuhan. Ya. Talakukan dawa. Padahai na jalan untuk bék talakukan permusuhan, na jalan untuk bék tameudawa. Nyan meunyoe na jalan laén, apabila talakukan khusumah, permusuhan nyan, nyan tercela. Walaupun kadar yang wajib. Ya, kadar yang wajib, akan tetapi na jalan laén. Ya, nyan tetap geucela, walau hana meudosa. Pakon? Li'anna indahu ma yakfihi. Karena bahwa sungguh di isinya seseorang itu barang yang memadai ia seseorang akan dianya barang. Fayakunu tarikan lil aula, maka ada yang seseorang itu yang meninggalkan bagi yang aula. Ya. Meuseu, ya, tanyoe tapeukheun tameudawa nyan di ateueh kadar yang wajib. Nyan daripada dosa seulamat. Dawa geutanyoe nyan hana geucela oleh agama apabila na jalan laén. Ya. Meunyoe jalan laén na, tetapi tetap tameudawa, nyan geucela. Ya, dosa hana dosa meunyoe mantong tok kadar yang wajib. Ya. Sama dengan geutanyoe ka talakukan sesuatu, ka tatinggalkan sesuatu yang aula. Wala yakunu asiman, dan tidak ada yang seseorang itu yang berdosa. Dosa hana, akan tetapi ka tatinggai buet nyang leubeh gét. Ya, nyang leubeh gét bék tameudawa. Ya. Na'am, aqallu ma yafutuhu fil khusumah wal mira'i wal jidali tibul kalam wa ma warada fihi minas sawab. Namun demikian, bermula sekurang-kurang barang yang luput ianya barang akannya seseorang di dalam permusuhan dan perbantahan dan perdebatan itu bagus kalam, dan barang yang datang ia barang padanya bagus kalam, yaitu daripada pahala. Ya, paling kureueng watée geutanyoe tameubantah-bantah, watée geutanyoe tameudebat, watée geutanyoe tameudawa-dawa, paling kureueng yang ditimbulkan adalah luput bagus kalam dan luput fadilah daripada bagus kalam. Ya, arti jih peue? Berkalam dengan kalam yang bagus, nyan hana meurumpok lé, hana lé geutanyoe watée ka tameudebat. Nah, berkalam yang lembut nyan hana lé watée geutanyoe ka tameuntah-bantah. Ya, berkalam yang lembut, ya, yang sopan nyan hana lé watée geutanyoe ka talakukan dawa-dawa. Alheuh nyan gadôh lom peue? Barang yang warid daripada, barang yang warid pada kalam yang lembut. Putra barang nyan yaitu pahala. Ureuëng watée geupeugah haba leumah lembut, watée geupeugah haba sopan, geukheun deungon tibul kalam, bagus kalam, kalam yang bagus. Nyan na pahala inan. Watée geutanyoe meudawa, paleng kureueng nyan keu pahala nyan gadôh. Ya, salah-salah lheueh gadôh pahala, ha, jatuh di dalam dosa. Pakon gadôh? Ha, pakon gadôh, ha, bagus kalam dan pahala daripada bagus kalam? إذ أقل درجة طيب الكلام إظهار الموافقة. Karena bermula sekurang-kurang derajat bagus kalam itu menampakkan kesepakatan. Jadi kalam, bagus kalam nyan, na peue kheun le derajat. Paleng kureueng, geukheun geutanyoe bagus kalam, tanampakkan kesepakatan deungon lawan bicara geutanyoe. Nah, hana tapeulahé mukhalafah. Hana tapeulahé pertentangan. Putra cit sepakat. Nah. Nyang menampakkan kesepakatan, nyan ka itamong di dalam bagus kalam, tapi derajat jih paleng kureueng. Nah. Sehingga meunyoe ureuëng-ureuëng nyang carông-carông nyan atau ureuëng nyang halôh-halôh, até geuneuk tulak atra geutanyoe, geutarek ilée, eh? Ha, lheueh geutarek, lheueh nyan barô geutulak. Geutanyoe hana teurasa. Lheueh geucok barô pulang. Atau meunyoe bak surah ureuëng meudawa nyan, lheueh geupeunyoe ilée atra geutanyoe seulapeh, dudoe treuk barô geupeukon keulai. Ya, sehingga ureuëng hana that rasa, hana that teupèh. Ya. Muafakat hana, tapi hana deuh. Ya. Jadi, paleng kureueng derajat bagus kalam, ya, atau baik kalam, yaitu menampakkan sepakat. ولا خشونة في الكلام أعظم من الطعن والاعتراض الذي حاصله إما تجهيل وإما تكذيب. Dan tidak ada kekasaran di dalam berbicara itu yang lebih besar daripada celaan dan debatan, الذي yang bermula hasilnya itu adakala membodohkan orang atau mendustakan orang. Meunyoe gasa nyang paleng rayeuk, ya, dalam berkalam, ya, kasar yang paling besar, yaitu mencela. Lheueh nyan mendebat nyang ujong-ujong jih peujahé gob atau peusulet gob. Ya, tajhil tapeubangai gob, tapeugah gob bangai, ya. Ya, takzib tapeugah gob sulet. Ya. Nyan atra pane teubiet hasil daripada, ya, celaan dan debatan. Maka celaan dan debatan nyan adalah kekasaran yang paling besar di dalam geutanyoe berbicara. Karena pakon? Karena ujong jih peubangai gob atau peusulet gob. Tapeusulet gob, tapeugah gob sulet. Ya. Meunyoe tameusulet, nyan berarti geutanyoe taseungeut. Meunyoe tapeusulet gob, tadustakan ureuëng laén, nyan makna jih tapeugah ureuëng nyan dusta, bohong. فإن من جادل غيره أو ماراه أو خاصمه فقد جهله أو كذبه، فيفوت به طيب الكلام. Maka sesungguhnya orang-orang yang berdebat akan lainnya, atau membantah akan dianya orang lain, atau bermusuhan ia akan dianya orang yang lain, maka sungguh membodohkan ia akan dianya orang lain, atau mendustakan dia akan dianya orang lain, maka luput dengannya oleh bagus kalam. Ureuëng nyang meudebat, ureuëng nyang bantah, ya, ureuëng nyang dakwa bunoe, nyan ujong jih meunyoe kon geupeubangai gob, ka keuh peugah gob sulet. Hai meuseue jih meunoe, Bai peugah lé si A pulan-pulan. Tabantah itu pane pulan-pulan. Kon pulen-pulen. Nyan até tapeugah pane pulan-pulan. Nyan makna jih peue? Meukah meunyoe kon bangai sulet. Ya, lagée ka peugah tak nyoe, ya. Meunyoe ka yakin lagée nyan, nyan berarti kah bangai. Ya, atau sulet. Ya, atra jih peugah nyan tapeukon. Watée kon nyan dua macam. Kon gara-gara bangai atau kon gara-gara ilmu sulet. Ya, jadi, ureuëng nyang meubantah, ureuëng nyang meudebat, ureuëng nyang meudawa, nyan pasti meunyoe kon geupeubangai gob, ka kheueh geupeusulet gob. Nyan deungon atra nyan gadôh lah tibul kalam. Nya, gadôh baik kalam atau bagus kalam. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Yumakkinukum minal jannah tibul kalami wa it'amut ta'am." Padahai sungguh bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dikokohkan akan kamu daripada syurga oleh bagus kalam dan oleh memberi makan, dan oleh memberi makan." Ya, dalam hadis neupeugah lé Nabi, "Gata dipeukokoh di dalam syurga oleh baik kalam." Artinya apa? Kalam yang baik, ya, kalam yang jroh, kalam yang lembut, nyan akan menyebabkan seseorang itu kokoh di dalam syurga. Watée geutanyoe hana teujadi bunoe kalam nyang baik, luput kalam nyang baik, berarti ka luput bak geutanyoe saboh seubab untuk teutap geutanyoe dalam syurga. Nyan ho rugoe jih. Ya. Kemudian yang kedua, yang mengokohkan geutanyoe dalam syurga peue? It'amut ta'am. Memberi makanan kepada ureuëng yang berhajat. Nyan pun, ya, sebab, ya, sidroe-droe hamba nyan akan kokoh dan tetap di dalam syurga. Arti jih, neupeutamong syurga lé Allah Taala. Kon makna jih kokoh peue ureuëng tamong lam syurga nyan, na nyang hana kokoh, na nyang tamong le teubiet lom, hana. Ya? Ya, taga tamong lam syurga nyan hana teubiet-teubiet lé jih. Hana tamong percobaan, hana salah tamong. Ya. Nyan makna yumakkinukum. Nyan taboh makna terjemah, dikokohkan akan kamu. Kon makna jih, meutamah kong geutanyoe lam syurga. Lawan jih peue? Na goyang ureuëng lheueh tamong lam syurga? Hana. Ya. Ka tamong lam syurga, nyan berarti ka pasti penduduk syurga. Jadi, dengan hilangnya kalam yang baik, hilanglah satu sebab yang memasukkan kita ke dalam syurga. Ya. Meunan cit yang kedua, neupeugah lé Nabi, yang membuat geutanyoe kokoh dalam syurga, yaitu it'amut ta'am, memberi makanan kepada ureuëng yang berhajat. Wa qad qala Allahu Ta'ala, "Wa qulu linnasi husnan." Dan sungguh berfirmanlah Allah Ta'ala, "Wa qulu," dan berkata olehmu, bagi manusia, "husnan," akan perkataan yang baik. Dalam Al-Quran, neupeurintah lé Allah Taala bak geutanyoe, peugah haba ngon ureuëng beu haba nyang gét-gét. Ya, peugah haba ngon ureuëng beugét. Kalon teuntang kan, até peugah phon ka hana muphom pih. Ya, padahai, ya, na sumber jih, dalil jih peue? Hadis dan ayat. Hadis Nabi, ya, tibul kalam. Ya, yumakkinukum minal jannah tibul kalam wa it'amut ta'am. Dalam ayat, "Wa qulu linnasi husnan." Katakan olehmu bagi manusia akan perkataan yang baik. Wa qala Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, dan berkatalah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Man sallama alaika," "min khalqillahi fardud alaihi salama, wa in kana majusian." Peue neukheun lé Ibnu Abbas, Barang siapa yang memberi salam ia di atas engkau daripada makhluk Allah, maka balas olehmu di atasnya akan salam. Neupeugah lé Ibnu Abbas, soe makhluk nyang ibi saleuem keu gata, nyan tabalah saleuem jih. Wa in kana majusian, walau ada yang seseorang itu orang Majusi, ureuëng seumah apui. Meunyoe ibi saleuem keu geutanyoe, ya, geuyue balah. Innallaha ta'ala yaqul, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berkata ia, berfirman ia, "Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha." Dan apabila dihormatkan akan kamu dengan satu penghormatan, maka hormat olehmu dengan yang lebih baik daripadanya penghormatan, atau balas olehmu akan dianya penghormatan. Bila geutanyoe dibi penghormatan lé gob, nyan neuyue balah lé Allah dengan penghormatan nyang leubeh gét. Meunyoe hana nyang leubeh gét, pulang atra thot. Ya, rudduha. Ikheun lé ureuëng, "Assalamualaikum." Tajaweueb, "Alaikumsalam." Nyan puwoe pangkai gob atra thot. "Assalamualaikum," ikheun lé ureuëng. "Alaikumsalam warahmatullah." Nyan ka tajaweueb bi ahsana minha. Ureuëng ikheun, "Assalamualaikum," sagai geutanyoe. Tanyoe tajaweueb, "Alaikumsalam warahmatullah." Nyan watée ka tatamah warahmatullah, nyan berarti ka tabalah keu ureuëng nyang hormat geutanyoe dengan penghormatan yang lebih baik. Meunyoe tajaweueb, "Alaikumsalam," nyan berarti rudduha. Lagée jok geutanyoe meunan tapulang keu jih. Hana kureueng, hana tamah. Nyan ikheun lé ureuëng, "Assalamualaikum warahmatullah." Tajaweueb, "Alaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." Nah, nyan tamah wabarakatuh nyan berarti bi ahsan, dengan yang lebih baik. Ikheun lé ureuëng, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ya, tajaweueb, "Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa ridwanuh." Ya. Nyan ikheun nyan-nyan lom, ai tatamah laén-laén lom ju. Kan? Ya, pokok jih geuyue balah nyang leubeh gét. Ya. Tatamah doa-doa laén. Pokok jih nyang neupeurintah beuleubeh gét. Ya. Dalam pemberian pendapat, tadi dari pendapat dah terjadi perdebatan. Sehingga wajib berjalan tu lah, dan beri pendapat. Tapi dalam beri pendapat nyan terjadi perdebatan antara beri pendapat atau yang terima pendapat ni. Akhirnya terjadi perdebatan nyan, na teucela tanyoe dalam watée perdebatan nyan. Geucela. Sekalipun meuseu hana rhot dalam dosa tu, mantong dalam batas nyang wajar, hana menyakiti, hana sapeue-sapeue, nyang leubeh gét bék. Ya. Meunyoe tergantung kebenaran, ya, atau pendapat nyang peugah lé ureuëng nyan salah, ya. Meuseu lam rapat geutanyoe, ureuëng na peugah pendapat salah. Taiem keudroe teuh. Nyang ka lewat laju keudroe. Teuh na ureuëng bi pendapat, tuléh takheun. Nggih? Ya, tuléh ju. Hana tadawa pendapat nyan. Meuka habéh keudroe ka habéh. Teuh keu lé ureuëng, nyan talôn peugah bunoe kiban. Nyan talôn peugah bunoe. Ya, sisi baik jih nyoe. Sisi tidak baik jih nyoe. Ya, nyan meunan teudeungoe tulak tapeuleumah. Toh nyang gét, atra gét nyan, toh nyang hana gét. Antara gét ngon hana gét, ya, peumpôi lé mita lé nyang gét tok. Ya. Hana nyang gét tok. Kiban cit meusapat, gét dan hana gét. Arti jih gét saboh sagoe, hana gét saboh sagoe laén. Nyan payah takalon lagée nyoe, teuka jalan lagée nyan, payah kalon nyang paleng ubit hana gét jih peue atra. Ya. Jadi, meunyoe bak surah geutanyoe tatampung peundapat ureuëng atau tateurimong saran ureuëng, nyan berarti harus tarinci. Ya, Pat beda atra Teungku Pulan ngon atra Teungku Pulen teuh, ngon teuh. Ya, peuleumah atra droen peugah nyoe gét, nyoe inoe kureueng. Atra droen peugah nyoe kureueng, nyoe nyang gét. Ya. Nyang meuteue lam musyawarah, kan? Meuteu debat nyan bantah atra hana peureulée, kan? Nyan, bèk tabantah pih. Até hana tabantah, hana dosa. Dah hana efek teupeu. Ya, ka keubah meunan keudeh. Jak ju keudroe. Keunan ladôm ureueng nyan surah gata geutu'oh peugah. Ya, meudakwah gata tu'oh peugah meuteue. Heh? Ya, peubuet hana nyan peue tadakwah mari. Ada ideungoe lé ureueng, pahai beutôi cit. Ya, beutôi kan? Ya, jadi berarti faedah jih hana peureulée. Ya, hana peureulée tadakwah. Nyang nan teuk até ka tadakwah nyan panas. Ya, até panas nyan mukam. Ya. Ka rhot lam menyakiti, ka dosa. Nyoe ileumèe komunikasi, ya. Ya, ileumèe komunikasi, ya, lam agama. Wa qala Ibnu Abbas aidan, "Lau qala li Fir'aunu khairan la radattu alaihi." Meunyoe lam huköm fikih, jeuet jaweueb saleuem keu ureueng nyang kon Islam? Heh? Meuseu kafé, ureueng kafé beuet saleuem keu geutanyoe. Tateupeue jih kafé. Na wajéb tah, na wajéb seuôt. Seuôt jeuet. Nyoe pun na tafsir laén man, kheun Ibnu Abbas. Nyang beurangkala lam fikah, ha, lam huköm fikih. Nyan peugah lé Ibnu Abbas kan soe mantong nyang bi saleuem keu gata, tabalah, walaupun jih Majusi. Nah. Nah, alasan Ibnu Abbas, dalil Ibnu Abbas, karena ayat, "Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Apabila diberikan penghormatan akan kamu dengan satu penghormatan, soe mantong, huyyitum, apabila dihormatkan akan kamu, soe mantong nyang hormat. Nah, kan? Maka walau Majusi ni mah. Óh lheueh nyan neupeugah lé Ibnu Abbas lom, "Lau qala li Fir'aunu khairan," jikalau berkata bagiku oleh Fir'aun akan kebaikan, "la radattuhu alaih," niscaya sungguh aku balas di atasnya Fir'aun. Meuseu teukeudi Fir'aun jipeugah nyang gét keu lôn, lôn balah kebaikan jih. Nyan kheun Ibnu Abbas. Wa qala Anas, dan berkatalah Anas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati la gharfan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha, a'addahullahu ta'ala liman at'ama ta'ama wa alanal kalam." Bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya di dalam syurga itu sungguh ada satu bilik, ya, yang dilihatkan, ya, la ghurafan. Sesungguhnya di dalam syurga itu sungguh ada beberapa kamar. Yura zahiruha, yang dilihatkan akan zahirnya kamar, dan min batiniha, daripada batinnya kamar, wa batinuha min zahiriha, dan dilihatkan akan batinnya kamar daripada lahirnya kamar. A'addaha, mempersiap akan dianya kamar oleh Allah Ta'ala bagi orang-orang yang memberi ia akan makanan, wa alanal kalam, dan yang melembutkan ia akan pembicaraan. Ya, neupeugah lé Nabi lam syurga teungoh na kama, na rumoh nyang dari lahé deuh takalon baten, dari baten deuh takalon lahé. Meuseu tapeugah bahasa geutanyoe peue kheun busot luwa dalam. Ya. Ya, dari luwa deuh takalon u dalam, dari dalam deuh takalon u luwa. Nyan keu soe neupeugét nyan syurga nyan lé Allah Taala? Ya, kamar nyan keu soe neupeugét lé Allah? Keu ureuëng nyang memberi makanan kepada ureuëng nyang laén, dan nyang keudua kepada ureuëng nyang melembutkan kalam. Ya, ureuëng nyang peugah haba, ya, lemah lembut. Ya. Kalam yang baik. Hana menyakiti dan hana menyinggung ureuëng nyang laén. Nyan hadis. Dan diriwayatkan akan bahwa sungguh Isa alaihissalam marra bihi khinzirun, lewat dengannya Isa oleh babi. Faqala murra bisalamin. Maka berkata ianya Sayyidina Isa alaihissalam, "Murra bisalamin, lewatlah kamu dengan selamat." Faqila, maka dikatakan orang, "Ya ruhallah, wahai roh Allah, ataqulu hadza li khinzirin? Apakah engkau katakan akan ini bagi babi?" Faqala, "Akrahu an u'awwida lisani syarra." Aku benci akan bahwa aku biasakan akan lidahku akan kejahatan. Ya, Nabi Isa, ya, teungoh neuduek-duek, lewat bui saboh. Neukheun lé Nabi Isa, ya, lewat dengan selamat. Geutanyong lé sahabat Nabi Isa, "Ya Ruhullah." Ya. Titel Nabi Isa alaihissalam Ruhullah. "Ya Ruhullah, ataqulu hadza li khinzirin?" Nyan neukheun seulamat bunoe keu bui. Ya, neukheun nyan murra bi salamin, lalu dengan selamat nyan keu bui neukheun bunoe. Faqala, neujaweueb lé Nabi Isa, "Ulôn benci lôn peuadat lidah lôn akan keujahatan. Ya, hana galak lôn lidah lôn imeuadat deungon keujahatan." Ya, maka walaupun keu bui bunoe kheun, murra bi salamin. Ya. Nyoe geutanyoe kiban. Pakai cok lumbeng kah? Lé-lé nyan. Tatuba bui jeuet. Jeuet kana peunyakét. Nyoe meuteuet teungoh teuduek-duek bui jak keudroe hana meudaleh sapeue tanyoe meuteuet. Bai jak jih meuteuet. Bak bi hana tapulai tanyoe, eh? Sapeue hana, bui jak keudroe, hana meuganggu pih tanyoe. Bai jak jih mantong. Nabi Isa neukheun, "Murra bisalamin." Ya, lewatlah dengan selamat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-kalimatut thayyibah sadaqatun." Bermula kalimat yang baik itu sedekah. Ya, jadi sedekah nyan hana meucéh péng, hana meucéh harta. Ya, kalimat yang baik nyan adalah sedekah. Ya, tersenyum, ya, senyum engkau kepada saudara engkau juga sedekah. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam.